Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour akeyir ou pour nou bilten nouvel pour tanto, sa Mardi le 12 Novanm 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Prezidan Ramkalawan ek lekip zestyon Fon Pansyon i poz premye pyer pour rekonstriksyon Pirates Arms. Lasanble Nasyonal in ozordi aprouv bidze 2025 pour set antite, me kot i konsern bidze Komisyon Eleksyon, lopozisyon ki pa'n vote ti pe demande si zot pou kapab fer en eleksyon ki lib e zis lannen prosenn. Menm si i en lobligasyon anba lalwa maritim pour ed en bato ki an detres lo lanmer, i annan bato ki war sa konman en fason pour fer larzan, sa ki fer louvraz Lotorite Sekirite Maritim ek lezot lazans ki enplike dan bann loperasyon sovtaz lo lanmer pli difisil. Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon pour nouvo Premye Minis Moris, Navin Ramgoolam, e dir ki i pe esper avek enpasyans pour travay avek son nouvo gouvernman pour benefis pep le de pei. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Konstriksyon nouvo Pirates Arms pou konmanse tre byento. Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Chairman Board Fon Pansyon, Sheila Mohedeen, e Sef Egzekitif sa fon, Nishreen Abdul Majid, in poz premye pyer. Ou a rapel, Pirates Arms ti fermen an 2016 e apre sa ti demoli. Pour bann ki annan zoli zoli memwar ki'n pase kot Pirates Arms, pou tre byento kapab reviv sa bann moman. Apre plizyer lannen ki sa batiman in demoli, Fon Pansyon ki ti propriyeter sa batiman e ki ankor propriyeter sa teren, in finaliz proze pour rekonstri li. Ozordi, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ansanm avek Chairman Board Fon Pansyon Sheila Mohedeen e Sef Egzekitif Fon Pansyon Nishreen Abdul Majid, in poz premye pyer. It is with great pride and excitement that we gather here today to lay the foundation stone of the new Pirates Arms building. A new beginning of what will soon be a symbol of progress, ambition, and a bright future, not only for Seychelles Pension Fund and its members, but also for our small historic town of Victoria. Despite years of setbacks due to many unforeseen circumstances, this moment marks a beginning of a journey, one that will not only change the physical landscape around us, but also enrich the lives of all those who will walk through the doors of this new building in years to come. A foundation stone is more than just a piece of construction. It signifies the solid bedrock upon which we will build our dreams. Today, as we place this stone, we are not just laying the first brick of a building, we are establishing a strong base for future generations to work, grow, and thrive. Chairman Board Fon Pansyon Sheila Mohedeen i dir ki Pirates Arms pa pou zis en batiman, me en senbol pour lepep Seselwa. It should symbolize development based on solid foundation. It should symbolize social development that are in the best interest of the people of Seychelles. It should symbolize teamwork and collaboration, working for the greater good of this country. So each time, each one of us, when we come into Victoria 2 years from now, either, as CEO has said, to eat a pizza or to get married or to stay at the hotel, remember that this is a building that should symbolize values, good values. Sa soley fidel i fer mwan rapel mon randevou ek ou. Pirates Arms i plen, mon bann zanmi pe met zot steam. Lo Radio Sesel, anonser pe rezwe rev perdi. Mon pran en sez pour fer konversasyon ek lezalan e lepasan. Me mwan mon la, mon pe esper ou. Mon konn parker lo jukebox Victoria, midi fek sonnen. Vincent Adam, ki ansarz proze kot Fon Pansyon, i dir ki sa batiman pou'n pare ver lafen 2026. Teknikman fini konmanse proze. Handing over kontrakter in fini fer mwan pase, Oktob. Nou ekspekte i pou konplet, i pou pran 24 mwan pou konplet Oktob 2026. Kot i konsern tenant, bann tenant ki ti deza la avan lo ground floor, nou ti mont ek en stratezi pour donn zot first refusal. E from record ki nou annan la, laplipar zot, si pa tou, laplipar i montre lentere pour retournen. Se lakonpannyen Mahe Design and Build ki pou antreprann konstriksyon e batiman pou kout anviron 207 milyon roupi san pran kont bann taks. Fon Pansyon i dir ki tou bann sitiasyon ki ti pe met retar ouswa anpes progre dan sa konstriksyon in fini rezoud. Tou le 31 manm prezan dan Lasanble Nasyonal bomaten ti vot an faver bidze zidisyer pour lannen prosenn. En bidze 111 milyon 834 mil roupi, ki en logmantasyon 10 milyon 252 mil roupi konpare avek lo bidze sa lannen ki ti'n ganny revize pour vin en pti pe plis ki 101 milyon. Rezistrar Juliana Estico i eksplike ki sa enn bidze ek son logmantasyon i kouver plizyer laspe tel ki saler ek allowance, nouvo lakour komersyal, bann ziz, temwen, manm ziri e renovasyon Palais de Justice parmi lezot. Sa logmantasyon i akoz dan wages and salaries, i annan en logmantasyon 3.5 milyon pour azisteman dan inducement allowance anba Scheme of Service ki ti ganny revize an 2020, e sa provizyon ti la me pa ti'n ganny finanse. Logmantasyon saler lo nivo nasyonal ki'n ganny anonse par Minis Finans, en sekreter pour Tribinal Fair Trading, apre finansman pour lakour komersyal ki nou annan senk pos pour travay avek sa lakour. Apre, i annan logmantasyon dan servis sekirite ki 1 milyon, provizyon 5% logmantasyon pour servis sekirite ler kontra i renouvle, e sekirite kot nou rezidans sa nouvo ziz ki pou travay avek lakour komersyal. Apre, nou annan logmantasyon dan jury fees, 245 mil roupi. Sa i pe pran kont peyman fer anba sa jury fees. Par egzanp, pour bann enterpret ki vin enterprete an kour, bann enterpret etranze, Endou, Farsi, Bengla, etsetera. So, sa bann dimoun zot ganny peye en allowance akoz zot pe enterpret dan bann case ilegal e nou, nou napa staff pour travay lo, pour enterpret sa bann langaz. Apre, witness fees, i annan bann allowance ki nou pey bann temwen letan zot vin an kour. Apre, nou annan bann manm ziri letan zot vin an kour, so, dan bann ka mert, so sa larzan i pey zot. Apre, nou annan en provizyon 1 milyon 617 mil roupi pour lasirans medikal e kou voyaz pour bann ziz pour zot a fer zot tes medikal anyel. Proze kapital, en logmantasyon 1.2 milyon, konmansman renovasyon mazer lo Palais de Justice, ki enkli ranplas bann sistenm alarm, apre renovasyon lo lakour mazistra La Digue. Apre, nou annan enstalasyon baro ek fil sekirite devan Palais de Justice. So, sa bidze pou deservi kat ziz Lakourdapel permanan ki enkli en non-rezidan, kat ziz Lakourdapel dan en pool e zot tou zot non-rezidan e etranze, nef ziz Lakour Siprenm, en master Lakour Siprenm, en rezistrar, wit mazistra ki enkli de etranze, 206 staff, 37 manm tribinal, lafanmir, lanplwa, Fair Trading, Crime Board e Juvenile Court. Osi pour bidze Komisyon Drwa Imen, 9 milyon 240 mil roupi, tou manm Lasanble prezan in vot an faver. Avan vot, Chairman sa komisyon, Ziz Bernardin Renaud, ti dir ki annan zis en pti diferans avek bidze presedan ki pou kouver logmantasyon saler. E swivan en kestyon, Ziz Renaud ti azoute ki komisyon pou bezwen priyoritiz bann lobzektif dapre sa bidze. Eski ou pe vwar sa bidze i pou ase pour zot kapab delivre lo zot manda ki zot annan to the fullest? Mon bann kestyon ki aplik preski pour nou tou. Letan ou koz avek finans, i annan en pti larzan pour partaz avek tou. Non, definitivman i pa posib pour nou desarz tou nou bann priyorite e tou nou bann obzektif ki nou'n mete. Me prezan, letan nou'n met nou bann obzektif e nou'n met nou bann achievement ki nou anvi, me prezan ler larzan in vini, nou pou bezwen mentnan rekoup nou bann travay dapre finansman ki annan, dapre lekspektasyon ki nou ti pe ete, i pou bezwen koupe. Espesyalman ki nou fek vwar la, nou pe manage by objective, vedir result-based management. Nou pou fer li kler bann obzektif, i annan sis, selman dan nou papye zot in ekri senk. Petet nou a kapab fer zis trwa laliny, nou pa pou kapab fer tou le senk laliny. E lafason ki nou pou bezwen antreprann. Akoz nou pe vwar, nou'n koz lo la, si sa resours i pti git, ou le fer tou le senk, ou ganny senk trwa kar. Prezan, senk pa full. Me si nou re-strategize, parey nou pe dir, nou fer li kler, nou fer trwa e nou fer trwa byen. E sa lapros ki nou pou sey fer avek bidze ki nou pou gannyen. Lasanble in osi aprouv bidze Komisyon Eleksyon, sa i en sonm 13 357 000 roupi. Me zis bann manm LDS ki'n aprouv sa bidze, bann manm US in vot kont. Zot ti annan konsern si sa sonm pou donn Komisyon ase resours finansyel e imen pou asire ki eleksyon lannen prosenn i lib e zis. Avan vot, Sef Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, ti eksplik fonksyon sa komisyon e azoute ki dan bidze lannen prosenn i annan en rediksyon e en rezon akoz i ki komisyon in ganny son prop biro prensipal. Komisyon Eleksyon i ganny gouvernen par en komisyon ki konpri en chairman e sis komisyoner, e 20 staff i ganny anploye lo en full-time basis. Anba Lartik 116 Konstitisyon, Komisyon i annan sa bann fonksyon responsab pour fer e siperviz rezistrasyon voter, eleksyon ek referendum, kontinyelman revwar bann balizaz dan bann distrik elektoral kot Mahé e Praslin i ganny divize, kontinyelman revwar bann fason fer ki enkli bann prosedir tel konman finansman, difizyon ek lavertisman bann kanpanny politik pandan eleksyon ek referenda, delivre bann lezot fonksyon dapre sa ki'n ganny preskri dan Konstitisyon ouswa okenn lezot fonksyon, e revwar bann lezislasyon ki gouvern bann size elektoral e fer rekomandasyon avek Gouvernman. Pour lannen 2025, Komisyon in ganny en bidze 13.3 milyon konpare avek bidze 2024, kot Lasanble Nasyonal ti aprouv en bidze 19.3 milyon. Rezon prensipal pour sa rediksyon i lefe ki anba progranm 1, Komisyon in ganny son prop headquarters, ki fer ki mentenan i pa bezwen pey lokasyon. Alors, ki fer ki annan en rediksyon 4.9 milyon dan bidze 2025. Pour 2024, Komisyon ti'n osi ganny en sonm 1.4 milyon pour li fer Annual General Conference of the Electoral Commission Forum of the SADC. Eski ou santi pour zot pe ganny sa sipor, baze lo bann legzizans ki gouvernman i met lo zot? E eski ou santi atraver sa bidze ou pe ganny sa lendepandans konman Electoral Commission pour fer sa eleksyon 2025 free and fair? Nou a bezwen rapel an 2020, eleksyon ti kout nou 19 milyon roupi. An 2025, nou'n fer en provizyon 21.6 milyon roupi. Si letan Biro Eleksyon pe egzekit son bidze lannen prosenn, i santi ki annan serten kou ki al an ekstre of what sa sonm ki nou'n provizyonnen, this is why nou annan dan nou PFM framework, nou annan mid-year review, e nou Minister Finans, nou pou siport Biro Eleksyon pour nou fer sir ki okenn areas kot li i santi sa larzan ki nou'n donn li pa ase, nou ava fer le neseser pour nou provide li avek resours neseser pour eleksyon kapab ganny fer. E apremidi, Lasanble Nasyonal ti debat e osi aprouv bidze kat lezot antite. Sa i bidze Biro Curatel, Lofis Ombudsman, Biro Oditer Zeneral ek Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Premye antite pour vin devan Lasanble Nasyonal apremidi ti Biro Curatel, ki li son bidze ki pe ganny propoze pour lannen prosen i 6 183 000 roupi. Sa i en logmantasyon 544 495 roupi konpare avek bidze ki sa antite ti gannyen pour sa lannen. Bann kestyon ki bann manm Lasanble Nasyonal ti demande ti plizoumwen lo bann diferan defi ki sa biro pe fer fas avek e travay ki sa biro i anvizaze fer lannen prosen pour sansibiliz piblik lo son rol, vi ki sa antite i enn ki ankor ase nouvo. Sa ogmantasyon dan bidze i prensipalman konsern bann revi saler pour bann staff ki ou war nou annan an se moman. E sa i 13 staff an total. I annan en funding pour en nouvo post ki in ganny aprouve. E sa se pour en curatorial officer pour asiste nou senior curatorial officer. Apre sa, i annan en pti budget line ki ou war nou'n demande e nou'n gannyen, ki pour asiste nou pour improve nou public awareness avek sensitization program ki nou pe met an plas. E sa i pour esansyelman donn nou en bidze kot nou kapab fer bann pti progranm edikasyonnel kot bann manm piblik i kapab ganny en sans pour konn plis lo fonksyonnman e ki mannyer Curatorial Office avek Curator i marse. Swivan diskisyon, bidze lofis kiratel ti ganny aprouve letan ki 21 manm LDS ti vot pour e nef manm US pa ti vote. Lot antite pour vin debat lo son bidze pour lannen prosen ti biro Ombudsman avek en bidze 5 milyon 65 mil roupi. Sa i en logmantasyon 641 mil roupi konpare avek lannen 2024. The increase in wages and salaries is 239,000 rupees, and there's an increase in goods and services of 402,000 rupees. The major increase in the goods and services is under the line other uses of goods and services, with an overall increase of 360,000 rupees. The major spending being 134,000 rupees for a new case management system and 184,000 rupees for an increase in the rent. Swivan plizyer kestyon lo rol e bann defi ki sa lofis pe fer fas avek, tou le 31 manm ti vot an faver bidze ki Minister Finans in propoze pour lofis Ombudsman. Bann manm Lasanble Nasyonal ti answit vot lo bidze Oditer Zeneral e Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA. Se Sekreter Prensipal pour Finans ki ti prezant sa de bidze san prezans okenn reprezantan sa de antite. Bidze Biro Oditer Zeneral, ki en sonm 22 milyon 36 mil roupi, ti ganny laprouvasyon tou le 31 manm, me bidze CAA, ki li i en sonm 2 milyon 299 mil roupi, 20 manm ti vot pour e 11 manm pa ti vote. I annan propriyeter bato ki pe rod fason pour zot ganny peye ler zot ganny demande pour donn en koudmen letan en dimoun oubyen en lot bato i an detres lo lanmer, kan lalwa maritim i obliz zot pour ede avek loperasyon sovtaz. Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, i travay avek lezot lazans dan bann loperasyon sovtaz lo lanmer, tel ki Gard Lakot, Sant Nasyonal pour Partaz Lenformasyon e Kordinasyon e Lotorite Lapes, SFA. Sa bann lazans i dir ki loperasyon sovtaz i vin pli difisil akoz letan zot krwar zot kapab kont lo en bato pour vin ede, me sa bann bato pe plito rod en fason pour fer larzan. Parfwa, en vwayaz lo lanmer ki sipoze enn agreab i vin en kosmar. Detanzantan, nou tande ki annan bato ki swa in perdi oubyen pe drive lo lanmer, e lekipaz napa ni delo ek manze avek zot. Sak minit i alors konte letan in ariv ler pour sov sa bann ki riske perdi zot lavi lo lanmer. Zone Ekonomik Eksklisiv Sesel i mezir anviron 1.3 milyon kilomet kare, e siperfisi lanmer ki Gard Lakot li bezwen kouver dan bann loperasyon sovtaz i de fwa sa grander, anviron 2.6 milyon kilomet kare. I alors parfwa pran letan pour Gard Lakot anvoy zot bato e resours i limite. Alors, lotorite i rod led avek bann lezot bato ki dan zanmirant sa lensidan. Me pa tou ki touzour anvi ede, zis pour sov lavi en dimoun. Nou pa gannyen byen byen refusal as such. Nou pa'n zanmen gannyen. Me ki nou realize, bokou dimoun i, konman ou demann li, ou ki pli pre, si ou kapab ed nou, pour li, i war loportinite pour li fer larzan. Dernyen lensidan, par egzanp, ki nou ti realize, sa bato ti dakor pour ed nou, nou ti'n fini dan en sans pe kont lo li, akoz lensidan ti vreman lwen. Me anmezir ki nou pe anmas data, nou realize pour dir non, i pa pe ed nou li. Prezan, fer nou pe fer, nou annan en dimoun dan delo, e nou sans pour nou recover dimoun ti'n konmans vin vreman pti git. So, Coast Guard, NIFCC ti vitman fer en plan B, e nou ti recover sa dimoun. E mon kapab dir ou pour dir sa, sa ki ti'n promet nou pour ed nou, i pa'n zanmen come back pour li dir nou i pa'n ariv laba, in ariv laba, nanryen. So, mon pa konnen, be selman mon war petet, ler i ti'n demande ki mannyer i pou ganny compensate, petet in abandonn sa li san dir nou. E selman nou ti annan dimoun dan delo. So, prezan i fer nou en pe panse, eski nou kapab rely lo la pour nou sov dimoun, eski nou kapab rely lo lot dimoun pour sov dimoun, or nou bezwen deplas nou prop asset ki parfwa i vreman lwen. Ede pour sov lavi dimoun ki an detres lo lanmer i en lobligasyon anba lalwa maritim. I en lofans pour refize ed en dimoun ki bezwen led lo lanmer e pour menm anpes en dimoun sey sov en lot dimoun ki an detres. You cannot demand compensation for an obligation. You have a duty of care to render aid when you're at sea, if you see another person at sea. The only time that's an exemption to the rule is if you feel that your vessel and your crew would be put at risk to render that aid. One of the challenges that we have locally in Seychelles when it comes to vessels, when you are putting out to sea, you also have a duty of care to yourself and to your vessel and to your crew as skipper to ensure that your vessel sails safely and has enough provisions and fuel to come back. That means that you should always, if you're going out for 2 days, you make sure you have 4 days of worth of provisions. If you're going out for 2 days, you make sure you have communication. Especially for fishing boats, we need to know where you're going. The only time people have a right to ask for compensation is when you're doing salvage. There's a huge difference, night and day difference between salvage and rescue. Rescue is life, salvage is property. Ler i annan en lensidan ki arive, nou bezwen, tou keksoz bezwen laprev. Ler en sitiasyon i arive, si ou anba presyon, ou bezwen kit rikord ki pe arive, annan ler sa i ganny omitted en kantite. E i fer sa process vin pli long pour prouve ki ti annan en danze. E sa kekfwa ki zot war ki i kapab annan en pti git case. Santans maksimonm pour refize ed en dimoun ki an detres lo lanmer i lavi prizon. E gard lakot i osi dir ki dimoun pe pran tro bokou letan avan kontakte lotorite konsernen pour raport en lensidan ki'n arive lo lanmer, e sa i fer li konplike pour zot vitman donn led parey zot ti ava swete, akoz lakle dan bann loperasyon sovtaz se ler ki en lenformasyon i ariv kot lotorite konsernen. Gard lakot i enn bann lazans ki mobilize letan in ariv ler pour rod dimoun ki'n perdi lo lanmer oubyen pour ed en dimoun ki an detres. Me parfwa gard lakot pe war li difisil pour fer son louvraz akoz dimoun pa pe kontakte lotorite a tan letan en lensidan in arive. En trend dan sa bann de dernyen ka ki nou'n gannyen pour search and rescue, se ki lenformasyon in tarde ganny donnen kot lotorite konsernen. Sa trwa dernyen ka search and rescue ki nou'n gannyen, lenformasyon in vin en zour oubyen plis apre ki lensidan inisyal in arive. So, nou pe koz en dele letan kot lo lanmer pa parey lo later. OK, plizyer keksoz i kapab arive. OK? E pandan sa bann letan, OK, lotorite pa okouran, therefore nou pa kapab pran okenn aksyon. E letan nou ganny met okouran, ki zot, zot pe ekspekte pour dir lotorite pe al fer en keksoz, ler nou ariv dan landrwa kot zot dir nou pour dir sa keksoz in arive, nou pa pe war nanryen. E ler piblik i fristre, e apre i tou i refoul ankor lo. I osi annan dimoun ki pe al lo lanmer san lekipman apropriye, e letan en lensidan i arive, zot napa fason pour rod led. Rezyon network pour ganny pour telefonn, i apepre 12 a 13 mil notik avek later. A okenn pwen later ki annan. dan Mahé Plateau, mon koz Mahé ziska Praslin, en ler Silhouette par deryer. Be sa bann bato, zot al lapes en ler en pe pli lwen. OK, ler zot realize sitiasyon kot zot ete, pour zot pran kontak avek Coast Guard, ler i pran zot plis letan ki zot ti krwar zot pou bezwen. Ou konpran? E i annan serten part osi ki neglizans. Nou bezwen fer sorti. OK? Nou bezwen pran nou responsabilite. Si nou pe pran en bato avek en lekipaz, nou pe al an deor pour nou al lapes. E nou konnen nou napa serten lekipman basic, parey life jacket, oubyen radyo pa pe marse, ou pe pran sa responsabilite, ou pe met lo ou. Ler en keksoz i arive, ou pa pou kapab blanm lotorite. OK, akoz in the first place, ou ki pou pran sa bato, ou bezwen fer sir pour dir ou annan ou bann lekipman ki available pour ou servi si an ka en sitiasyon i arive. Konmela, i osi annan bann nouvo lekipman ki kapab ganny enstale lo bato, ki lotorite i dir i kapab pli byen ede avek bann loperasyon sovtaz. Mon konnen bann gro bato, i annan en lekipman ki apel EPIRB ki zot anmennen. Sa lekipman konmela bann in redwir li lo size, in vin en pti lekipman. E son pri osi rezonnab. E son servis i pour nanryen. I zis en dimoun i aste sa lekipman, sa EPIRB, ou anrezistre li, e ler ou anrezistre li, si ou anrezistre li byen, ou kapab met non sa dimoun ki pou call, ki lotorite pou call an ka ki annan en lensidan. E sa lekipman, i mars ek son prop batri, i pa servi ou batri ou bato. E ler en lensidan i arive, zis ou met li on, satelit i anmas sa sinyal, i pou anvoy sa sinyal kot nou, e vitman nou kapab gete si nou annan bato dan sa zanmirant ki pou ed ou, sirtou si ou lwen. Bann lezot fason kominikasyon, parey radyo, me selman parfwa radyo ou kapab kriye, personn pa tande, i depan kondisyon latmosfer parfwa osi, ki fer ki mesaz pa ganny pase. Nou'n deza fer en database kot SCAA, ki nou pou bouz li prezan kot NISCC, pour nou anrezistre sa bann EPIRB, e met tou detay, nimero telefonn, etcetera. So, ler lensidan i arive, i vin fasil pour nou. Pour ede amelyor sekirite lo lanmer, Lotorite Sekirite Maritim ti'n osi konmans travay lo plizyer regilasyon pour idantifye bann bato komersyal e prive ki mezir mwens ki 10 met longer. Sa lotorite i dir ki zot pou esper ziska 2026 avan ki zot konmans enplimant sa bann regilasyon. Sa i akoz sa lotorite i ankor bezwen letan pour revwar serten provizyon dan sa bann regilasyon pour asire ki napa okenn konfizyon. Depi lannen pase, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, ti'n konmans en travay pour idantifye e anrezistre bann bato prive e komersyal ki mezir mwens ki 10 met. Sa apre revizyon dan lalwa ki fer ki tou license relye avek maritim ki ti avek Lotorite Licensing ti transfer kot SMSA pour administre. Me SMSA i dir ki annan serten konponan lalwa ki zot ankor pe revwar ki fer ki sa legzersis idantifye bato mwens ki 10 met pa ankor konplete. We have to review it and then send it up to the minister for approval to go to cabinet before it passes into law. But we don't want it to negatively impact people when it comes to this identification. We need time ourselves to build the capacity so that we can properly do this properly. Even though it will become law, we won't make it enforceable for another 6 months to a year. We'll see how it goes. So most likely it won't be coming fully into force until 2026. There's a few areas we need to iron out and make sure that everything is in alignment. As we are learning new things, we're trying to iron out all the kinks, because once we put it into law, we don't want it to be sent back to us again, because it's already sent back one time. So we want to make sure that we've crossed our T's, dotted our I's, and it's 100%. I annan serten regilasyon ki'n fini vin lalwa, me akoz zot annan en lyen avek lezot ki SMSA i ankor pe travay lo la, sa lotorite i bezwen revwar zot tou. You've got your fees regulation, you've got your Control Act, your Identification Act, and your licensing. These are all interlinked. The fees and the licensing are in force currently, but because of the Control Act and the Identification Act, we are also reviewing those two because they are integral to those two acts. SMSA i dir ki sa bann lalwa pa la pour pini dimoun, me plito ede amelyor sekirite lo lanmer. Seselwa i kapab ganny en apersi lo lavi Lerwa Nana Agyeman Prempeh I atraver en legzibisyon portre kot Bibliotek Nasyonal. Se Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an kolaborasyon avek Mize Pale Manhyia e Konsila Sesel Gana ki'n organiz sa legzibisyon pour komemor 100 an laniverser retour Lerwa Prempeh I Gana. Sa legzibisyon ti ouver yer apremidi dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan ek son madanm Linda, parmi lezot envite. En lerwa an egzil, Ashantehene Nana Agyeman Prempeh Premye, dan bann zil Sesel, i tit sa legzibisyon. E se atraver bann portre e lezot materyo arsiv ki Seselwa i kapab ganny en apersi lavi Nana Agyeman Prempeh Premye. Nana Kwasi Boateng i parmi bann fanmir e zanmi pros ki ti adres lasal pandan seremoni louvertir sa legzibisyon. The king is recorded to have enjoyed his stay here, and his descendants, my grandfather and also my father, who was born here with his siblings, were well looked after. And we cannot thank the Seychellois enough for what you did for them. My father, Thomas Boateng, and his siblings lived at Les Rochers and attended the Government Free School in Mahé from 1919 to 1922. I recount the numerous conversations with my father about the Seychelles, right through their school days, and there was hardly a Sunday that would pass without one story or the other, or the continuation of an old story about the Seychelles at lunchtime. He and his siblings loved the Seychelles and always had something to say. And when they met, they would speak Creole and they would sing all these Creole songs, you know, with much joy over a glass of beer or two. Se Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an kolaborasyon avek Mize Pale Manhyia e Konsil Sesel an Gana, ki ti organiz sa legzibisyon pour komemor laniverser 100 an retour Lerwa Prempeh Premye an Gana. Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, i dir ki sa legzibisyon i en parkour spesyal lesanz kiltirel ek souvenir ant Gana ek Sesel. Although exiled from his kingdom, he continued to carry himself with the dignity and wisdom that befitted a true leader. During his stay, he earned the deep respect of our community. He demonstrated resilience, grace, and adaptability, strengthening not only his own spirit but also the cultural and historical link between Seychelles and Ghana. Upon his departure, the king left a heartfelt message to the Seychellois people. King Prempeh wrote, and I quote, "I have appreciated the kindness of one and all in this community. I shall never forget the unfailing courtesy and respect shown to me by all classes of the population." This message, published in the Réveil Seychellois, continues to be a symbol of the warmth and mutual respect between our two nations. O Komiser Gana pour Sesel, Francesca Ashinte Odonton, ti devwale ki son sef deta in envit Prezidan Wavel Ramkalawan Gana kot Pale Kumasi le 22 Novanm. Bann ki ti prezan kot seremoni ti osi apresye ladans tradisyonnel Gana. Manm piblik i annan ziska le 19 sa mwan pour vwar sa legzibisyon. Lapolis in konfirmen ki en zonm in ganny arete an koneksyon avek en video ki pe sirkile lo rezo sosyal. Dapre rapor lapolis, sa zonm ti pe konport son lekor dan en fason endesan dan en landrwa piblik. Sa zonm i ankor an detansyon. Prezidan Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon pour nouvo Premye Minis Moris, Navin Ramgoolam, swivan viktwar sa koalisyon ki dirize dan eleksyon zeneral ki'n fer avan yer. Prezidan in fer remarke ki manda ki Morisyen in donn Msye Ramgoolam i laprev ki zot annan konfyans dan son leadership e son vizyon pour prosperite e lavenir. Prezidan Ramkalawan i azoute dan son mesaz ki vizit ki'n fer Moris an Fevriye sa lannen ti en loportinite pour ranforsi relasyon ant le de pei e osi met an plas fondasyon pour plis kooperasyon a lavenir. Prezidan i dir ki i pe esper avek enpasyans pour travay avek nouvo gouvernman Moris pour benefis pep le de pei. Msye Ramkalawan in osi eksprim son lapresyasyon pour sipor ki Moris in donn Sesel konman Chairman Komisyon Losean Endyen. E sa i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi bokou pour latansyon. Dan en pti moman ou a kapab swiv nouvel spor. E mon le zis rapel ou ki tanto lo SBC 2, nou pou annan nou progranm News Extra, e sa i pour en deba, en diskisyon lo Bidze 2025. Mersi pour swiv e bonswar.